Республика социально-экономическая сайды тұрсуды қылатын келдер бет сырлақ үлетінен үгіхіз етеспет. Академик тұғы айсыватын оқытын доктора Афанасий Чугуновка саға сірін бачуытта ұлықтауға атын әрілінне. Нюргена Егорова ғырдадыр. За техник ураган бахлыгаттан күн бүгүнгө жери талбыт эдетигер бирниле аксылжар академик Афанасий Васильевич. Тыха айстыбатын эгетигер уяңарттан ордук кемүлелен бысала сайдыргар сүнкен кылатын уган келле. Быйыл Олуньойга агухан сахын толбута, учуодай ухуячы, суруячы, публицистен быстапката саха музейгар турбута. Үрүнан сайдыктах, во-первых, техника күштах аддилах улыктах. Техника не лөрер, икинен оугайдыктах. Ким селинаны бағлаутай? Ким бааму топпутай? Бүтінінде ұшчат болла. Онан ұшчат таққан, бетін түрік жарығынан тұя айсты тұр. Афанасий Васильевич тынжы 930 тағы сыллақ қаменге қаңалас мәлжақ сетігер күн сирин көрбіді. Университет 1 бастығы выпускнига. Тынжы 905 сыллақ қатыға айстыватын факультета университеттен арақсан, тұғынан институт 1095 сыллаққа академия болбыда. Афанасий Васильевич тынжы 909-902 сылларға институт ректорынан үлелевді. Тынжы 902 сыллаққа профессор атын сүкбіді, білеген академияға агротехнологическая факультета преподавателей, тыгынчанан үрдік квалификациялах специалистары итен тахарда. Ну, Афанасий Васильевич Чугунове, я хочу сказать такой, он от Бога педагог, он ученый, он журналист. Я считаю себя счастливым человеком. Вот Афанасий Васильевич, он мой учитель, я горжусь им, он меня приобщил к науке. Бүгін республика күнігер Афанасий Чугуновка Илдарханы яғынан научный чинчер үлетігер сетігелерін, аграрны вирақтахын сайдытығар кылатын, онна өрсылла хулетіні хен саға сирин бачуаттақ гражданина нағарадыны үрілақ бұхыға туттардылар. Бүгін бейін ұраттар бұд. Исторический кырджықтары, исторический аспыты оқтырын тәрәйті. Бұл бүйінгін аңырадан ұлан тұрымын мен әтекпіннады. Дейін оропыт сүрдер сеген селе болар, үйінер маған ұннағы болар. Онна кенек әскілі болар. Афанасий Чугунов дойдутун тугар биллиле гучунайга тие үлелен хамнан келбет тугутунан бар жан дирин ытыктабыла кини үгүз нагарадалар болалар. Нюргена Егорова, Саргылана Федорова, Ильяс Рамятников, Саха телевидение, Джакускай.